National Geographic mikromaailmad. Planeet Maa, meie kõigi kodu. Siin pesitseb palju liike, seltse ning sugukondi, kellel kõigil on erinevad harjumused, tavad ning kohastumused. Just nende järgi ongi isendid endale elupaiga valinud ning moodustavad sel viisil gruppe, suguvõsasid ja muid taolisi jaotusi, kuhu kuuluvad sarnaste kohastumuste või tunnustega üksikud isendid. Neid sugukondi ning gruppe saab vaadelda ka kui üht pisikest iseseisvalt funktsioneerivat maailma, nimelt mikromaailma. Tänases osas on meie kaamerarühma objektiivi ette jäänud Põhja-Euroopa. Täpsemalt Põhja-Euroopas asetsev riik Eesti ning selle suurimas haldusjaotuses Harju maakonnas asetsev Eesti suurim kooslus omataoliste seas, Keila kool. Tegemist on iseäranis huvitava mikromaailmaga. Taolisi ei leidu maailmas enam väga palju, kuna siin pesitseb kokku rohkem kui 1500 isendit, on selle mikromaailma sees aja jooksul tekkinud mitmeid erinevaid sugukondi ja seltse ning teadlaste hinnangul on välja hakanud arenema ka juba uued liigid. Täna vaatleme lähemalt mõningaid sugu ning hõimkondi. Tuhande 500 pealise koosluse lääneosas on juba mitmeid aastaid võimul see grupp isendeid. Ülejäänud koosluse seas teatakse neid ka Läänetiiva maffia nime all. Indiviidide ühiseks jooneks on sotsiaal- ja humanitaarained. Maffia liidriks on nende seas õpetajana kõige rohkem kogemust omav õpetaja Heli Iisrael. Niimoodi. Tere, tore kass. Mis teile kaugel istute, kui te istute kaugel, ma olen teile lähemal. Mul ei ole vahet, kus te istute. Ma saan ikka teile lähemal tulla. Aga kõigepealt räägime siis, mis keegi suvel tegi. Ma sain kassi endale. Seoses sellega mul tuleb meelde üks musta huumoriga nali. Et poeg küsib isalt, et kas me võime jõuludeks kassi võtta. Isa ütleb pojale vastu, et ei, me sööme seapraadi nagu kõik teisedki. Et nagu isa mõtles, et poeg tab kassi ära süüa, aga tegelikult ta tahtis koduloomaks võtta. Järgis võtke tõsiselt, mida ma teile kõike räägin ja... Must huumor. Sellel aastal räägime siis natuke konfliktist ja selle lahendamisest. Ja teisel pool aastal siis tegeleme stressiga ja ka lahendame rajaleide teste. Täna tunni lõpus teeme ka ekstraverdi ja introverdi testi. Gruppi hierarhias liidri paremal ja vasakul käel tegutsevad ning minevikul ununeda ei lase ajalootundjad Teele Jurtom Lukašin ja Kadri Ottis. Maffia välise maine eest vastutajaks ja salajaga kogu mikromaailma ühiskondliku arvamuse kujundajaks on malbe olekuga Aileriin Lelov. Lisaks neljale naissoost isendile kuulub rühmaga kaks meessoo esindajat –
Gruppi moraalseks toeks on alati positiivne ning keelte spetsialist Dima. Strastite. Strastite. Kas näete midagi uut? No, ma ei tea. Uued püksid võibolla? Da, novi brjuki. Krasiva. Krasiva. Spasiva. Tundel läbi saanud. Tässä on näin. Tässä Tiimal aitab meeste õiguste eest seista samuti mineviku tundja, Älli Vernik. No. No. Tere päevast ja alustan tunniga. Karlos, mis me õppisime meie tund? Eelmine tund me õppisime, kuidas teine maailmased algas. Nii. Erik, mis on meelde Eerikest tundist? Midagi Jeesus Kristusest. Üsnagi lääne tiiva maffia külje all on endale pesitsuspaiga leidnud ainsad isendid, kellel leidub julgust ja vahendeid niivõrd ohtlikust soonist tegutseda. Ega neile muud kohta enda sisse seadmiseks ei lubatudki, sest seltsi kuue põhilise tegutseja vahel on pidev võimuvõitlus, millest on jutte kuulnud mikromaailma kõik isendid. Tegu on kehalise kasvatuse õppetooliga. Antud piirkonnas tegutsevad kolm testosteroonist pungil alfaisast, Kõrs, Hausenberg ja Neuhaus. Nendega konkureerivaid emaseid spordilegende on samuti kolm, Tasso, Tamsalu ja Põlluveer. Vabal ajal ning puhkehetkedel meeldib isastele Keila kooli lõunaosas peesitada ning niisama aega surnuks lüüa. Alfa isastele kohaselt proovitakse tihti üksteist maha teha, et enda mõjuvõimu suurendada. Rühmaga proovib ka juba pikemat aega liituda kooli idaosast pärinev üksik emakeeletundja Karl Henri Käämer, kes vaatamata oma erialale on kasvatanud endale uhke laka, et alfa isastele konkurentsi pakkuda. Seni pole see aga vilja kandnud. Emas isendid aega niisama logelemisele ei raiska. Vabal ajal tegeletakse noorpõlve kasvatamisega. Emased panevad ka palju rõhku ettevalmistusele, et sooritus tuleks maksimaalne. Kuid kannatamatutele noortele on liigne ettevalmistus tõeliselt igav. Tervist! Tere! Vabandajad, viivi lõppu. Aitäh teile. Nii, kannad kokku. Kuulge. Pahkluud, sul on kõrvas need noor pois. Kehalis kasvatuse tunnist me kanname kõrgeid sokke. Tänane tunnikava näeb siis ette kaks ringi rahulikult omas tempos soojendusjooksu, millele järgneb, noh, soojendus, mis kestab, noh, vaatame, tunni lõpuni või midagi, aga läks. Vabalt rüütiks, jookske, jookske. Vabalt.
20 minutes later. Eesti suurimas mikroühiskonnas Keila koolis leidub isendeid paljudest erinevatest liikidest. Nii on võimalik ülejäänute seast üles leida ka kaks muusikavaldkonna esindajat ja tõelist spetsialisti, kes on alati hingega asja juures. Emas isendite duo juhtfiguuriks on kujunenud Kadi Härma. Tegemist on tõelise korüfeega, kes suudab iga pilliga imesid korda saata ning isendile on iseloomulik ka oma õpilastelt sama nõuda. Paari teine osa, Anu Matteus, on rohkem asjaajaja. Antud isend on eriti ettevõtlik ning suudab ka ühe päeva sees mitu noortekoori proovi ära teha. Katariina, kuidas bändis läheb? Väga hästi läheb, väga hea, väga hea. Väga ilus läheb. Koori, tuled! Nagu eelnevalt vaatluse all olnud käämer, elutseb Keila kooli idaosas veel kolm tuntud isendit, kes seisavad selle eest, et järeltulevad põlved saaksid võõrliikidega segunemisel edukalt hakkama. Gruppi eriliseks omaduseks on see, et neil pole veel välja kujunenud juhti, kes teisi juhtida suudaks. Ometi funktsioneerib rühm suurepäraselt. Õpetajate toast klasside poole jalutades lahkub esimesena Reet Saard. Hello, hello. Hello. Did you all have homework and yes. Textbooks with you? Yes. Yes. Oliver, do you have homework done? No. Why? Why, Oliver? I don't know. Oliver, you're in 12th form. You must do your homework. Is it so hard? Because... No, yes. Why you haven't done your homework? I don't know. This is not an excuse. Oliver. Hea küll, hea küll. Please, textbooks and... Let's check the homework. Marlene, what did you do at weekend? I went to Söögaavandus in Ida-Virumaa, yes, and Terver, yes, Karlas, yes, yes. Do you went to this Kohtla-Järves minery? Sure. And there was so many big mountains and the people are friendly. They are like, come, we will show you. We will show you. And I was so happy. I was so happy to be there. And I was so excited. So excited. And then we went to the mines and it was so silent and they... Kohe peale teda peab oma klassi ukse avama Eve Salmistu, kellel on sellega pidevalt raskusi, sest gruppi hing Galina Šukova ei jõua oma juttu lõpetada. For today we have worksheets. I'm gonna give it. Yes? Yes. And the next paragraph, we should talk about that one really quickly. And I think the first one to start. Sorry. Yes, please. Grow up. Kas sa tead, et ma panen teile iga tund hinded? Ma olen hinded karad. Ma ei usu seda. Sa olen neil hinded, kus ma olen. Panen teile ohed kõigile sisse, jah? What I think about this word is... Oh, man.
Sa äritsid nagu taksikoerad. No kuidas sa niimoodi saad? Kogu aeg on üks single ring ja susser-vusser. And the next one... Tuuling. Jah? Mul ei ole õpikud. Mis kuradi kamara juures on siin? Viimasena sammub oma klassi poole tingimata kõige säravam isend, keda kadestavad paljud. Tee peal jõuab ta ka alati salmistu tundi minevaid 12. R-klassi poisse tervitada. Tuutak dielajad! No, armsad inimesed, alustame tundi. Учительница, вы очень красивая сегодня. Ой, Сандер, ну сегодня как-то не очень. Ну, спасибо. Пожалуйста, пожалуйста. Учительница, что ты думаешь, негрос? Ну, Ханс, ну, это не о негрос, это о неграх. Меня зовут Эрик. Ай, Ханс, Эрик, какая разница? Сегодня у нас тогда контрольная работа, все очень легко, это все у нас выучено. Õpetaja. Да. Ma ei saa mitte midagi aru. Ну, kuule, see on kõik õpitud, kas sa oled täna või eile sündinud? Eile? No lõpetage ära! Keila kool on üks liikide rohkemaid. Loodusainete lippu hoiab kõrgel ka Ülle Vänto, kelle pesitsuspaigaks on samuti kooli põhjaosa. Sealsetes karmides tingimustes on sellest isendist kujunenud põhjaosa võimukandja. Kas? Nii. Kas teeme selle klassikalise söökla klassijuhata tunni ka või? No, teeme ära. Ootaga, mis me siis teisest poole mõttu teeme? Toosime püsti. Puudajad vist ei ole. Võite istuda. Kuule, klass, ma mõtlesin, et me võiksime minna nagu kolmapäeval Pärnusse ekskursioonile. Jaa. Loeme need, mitu puud Pärnus on ja... Palju, et murututte on ja... Et... jah, kui... Kas me Pärnu randa lähme? Võt, sellega seoses tuleb üks lugu kohe, et... Vaata, Pärnus on ja... See rand, see on võtta mingi 50 meetrit, on täiesti tasane. Ja sealt 60 meetri juurest, aga mul see kõrgem lugu... Aga läheb jälle tasaseks, vaata, on ja... Et sa pead umbes kilomeeter kõndima, et see... lame maa sügavaks läheb. Kus juures oma praeguse võimu olevata ülevõtnud Einard Mändlalt, kes on äärmiselt haruldase liigi keemiaõpetaja, ainus teadaolev siiani elus esindaja. Kaamerate ette ei õnnestunud meil seda haruldast isendit püüda ning kahtlust tekitavad ka laste jalanõud tema territooriumi väravate ees. Kuid üldlevinud teadmiste kohaselt on see isendi puhtuse armastuse mitte tühja kõhu pärast. Tagasi hetkel võimul oleva Ülle Vänto juurde tulles on tegemist äärmiselt mõjuka ning kindlate põhimõtetega isendiga. Hommikus, professorid. Tõstada. Tundi poiss, puudumist lõu. Leping. Leping. Lillimägi. Mis on? Veerema... Ai, Veerema on kohal. Veerema jää. Veerema on kohal. Nimi ei ole Veerema. Mis sa oled siis? Veerema, ma olen kaks aastat teile põhjelnud. Nimi on Veerema. Ah, puudub te, jah? Ja tagumises pingis otsma ka puudub. Kus ta on? Kütab ahju, või? Ah, et see on siis see salli lugu, või? Oot.
LH, ma ütlen. Ma ütlen LH. Okei. Okay. Noh, täna tainagi saa Aasia kontuurkaarti. Me on teile Eesti kaardid. Võtta ka õpetaja, mida ma Aasia kontuurkaarti antab meile Eesti kaardid. Mis asja me jääme? Ta annate meile Eesti kontuurkaardid, aga me teeme Aasia kontuurkaardid. Seda mõtlesingi. See teeb Eesti raases või? See kontuur lugu, kui me nüüd vaatame siia Aasia piir, see on see piir lugu, see lugu läheb täpselt siia Musta mere lugusse. Aga, oota Veeremäe, mis seda India peal? Ma ei ole Veeremäe, palju ma ütlema pean. Mis sa oled? Veeremaa, ma olen teile 100 korda 2 aastat. See, kes puudub on ju, see, kes puudub, jah. Aga räägi, Veeremäe, räägi mulle see India pealinn. India pealinn? Teame jõupinikodus. Ma seda ei saanud. Kolmas kord kahenedava jooksul. Nudi poiss. Jah. Mongoolia pealinn. Ma ei tule meelda praegu. Nii, uus küll, aga ei tea meil mitte midagi. Ei ole uus. Nii Veeremäe, India on siin aina. Ja selle looga nüüd nii, et... Ma ei ütle teie küsimuse mitte midagi enne, kui te ütlete mu nime õigust. Veeremäe, ma tean, et sul on Veeremäe. Ma ei viitsi, et rohkem õpetada, kui sa ei kuule mind. Püha Mooses. Mind tõdab üks lugu teile. Tead kui või? Mulle saadate kirja lapsemäga poolt, enne. Ja kirja algas, et tere üle. No mis kunagi üle ma sulle olen, Püha Mooses? Õpetaja. Jah, kui või? Gibraltari väin on 14 kilometrit lai. Tärane poiss, tärane poiss. Kuigi meil teema on Aasia üldse kõga. Lähme tunniga. Võite minna. Aga enne laht atlased. Veeremäe püüdavad tahvel puhtaks. Ma ei tee tahvel puhtaks, see pole mu nimi. Uus küla toed üles, et te tänades ainda. Nagu juba eelpool mainitud, on Keila koolis liikide esindajaid palju. Mikroühiskonna kõige loogilisema mõtlemisega isendi võib leida kogu territooriumi lõunaosast. Isend on looduskaitse all, sest tema liigi esindajaid pole Keila koolis alles jäänud palju. Haruldase liigi esindajad Raili Haugast on põnev jälgida ka sellepärast, et antud isend on õppinud ära tähtedega arvutamise ja teda olevat ka kuuldud rääkimast numbrite keeles. Täna on siis integraali meil teemaks. Teate, mis see integraali juurde kuulub või? Ei. Süsteemid. Süsse. Mis süssid? No süsse, küll, no igetiga. Ah. Mis ei ole? Kas me teeme seal asendus või liitmisvõttega? No, tehke mis tahate, sest mina olen liitmisvõtet õpetanud teile ainult. Hüva, kirjutage Facebooki mulle vaata. Te peate ise mind pinnima, on ju? Kirjutate mulle ja siis ma aitan teid ja siis kõik kirjutage Facebooki mulle, on ju? Kuna ma ei saa midagi aru, ma pean minekut. Aitäh, aitäh. Eerik, jälle sa paned minekut, ma ei saa aru. Kogu aeg paned minekut. Mul vaja minna, aitäh. Ei. Minek või? Jah,
Noh, Erik, nüüd võtsin ära. Olin alles väike, kikimiki, ja mu tunne oli hea, kikimiki, kooli minema ei pea, kikimiki, ketsai uuel. Õpetajate liigi kõrgeimasse hõimkonda kuuluvaid indiviide nimetatakse klassijuhatajateks. Nemad ei ole tavalised õpetajad, vaid neile on usaldatud rühm isendeid õpilaste liigist, kelle maailmapilti saavad nad ise oma äranägemise järgi kujundada. Üheks neist on käemeriga samasse seltsi kuuluv ning sama eriala esindav Tiina Murdla. Tegemist on eriti tugeva iseloomuga isendiga. Tere varhommikust! Tere! Teate, te kirjandusse kirjutasite, need ei kõlva mitte kuhugi. Eile terve õhtu lugesin neid ja mitte midagi ei tulnud seal. 12. klass mõte peab ikka jooksma ja uudistega peab kursama minu tütar, kui tema kirjutas. Sest tema kirjand 12. klass oli nii imelised. Aga no, mis ma siin ikka, et Keila koolist, mis me siis räägime sellega ja... Kas ma... Nii, Veerema, sinu, ma lihtsalt, ma lintsin su ära. Õpetaja, mis te nüüd näe? See nutimasi, ma viska vastu seina teil kõigil need, kui te ära ei lõpeta. Teine klassijuhatajate hõimkonda kuuluv isend on hoopis seotud loodusainetega. Täpsemalt pakub talle huvi bioloogia ja veemaailm. See isend on üks vähestest, kes suudab ellu jääda Keila kooli põhjaosas. Noh, Oliver, kas sul on mingi mure? Kas meil on mingi klassi, et ta tuid toimub? Muidugi toimub. Ma saan selle eest palka ju, Oliver. Okei, aga meil jäi see tümiini ja adeniini teema, nii et võtke õpikud ja hakkame siis piita. Mis ma ütlen, ma ei saa? Küsi puudujad! Nii, kes meil siis täna puuduvad? Väga kevagi ei ole. Kohal. Kõik on kohal, jah. Ja kus Karl Markus on? Kus Otsman on? Õpetaja, mul on see bioloogiline kirja, mis oli vajadusest tunniks ära. Aga ma tegin selle arvutis, kui ma ei saanud käsitsi. Mul nagu oli haigus ja see on. No kust mina tean, kus sa selle kõik maha kopeerinud oled? Miks ma pean selle maha kopeerinud? No ma saan täpselt samamoodi käsitsi ju. Aga mis oli töö ülesanne? No mis seal vahet on, kas sa ma niimoodi tehtud või mitte? Aga e-koolis oli kirjas ju töö ülesanne. Ise te kogu aeg räägite, et e-kooli pand e-koolis ei ole. Ja nüüd kui on... Ja. Aitäh, Veerema. No nii, nüüd lähme arvuti klassi ja... Teeme Padletit ja õppi veebi. Mikroühiskonna ladviku tippu on välja roninud juhtimist ja kontrolli armastav isend. Tema on Keila koolis ainulaadne. Sarnaseid isasloomi ning isegi sarnaseid liike ei leidu enam Harjumaal. Olen noor. Ai, noor. Asi noor. Kekos ma. Olen noor. Ai, olen noor. Ahti noor.
Tule siia, palun. Kaks sõna rääkida. Saab. Mulle, sa saad aru ju, et mulle selline käitumine ei sobi. Minu kabineti, palun. Kohe. Istu siia. Oliver, mis me teeme sinuga siis? Ma ei tea. Sa ei tea. Mis tunnis sa ära tulid? Matematika. Riigi eksami aines tulid ära. Sa tead ka, et sa pead selle gümnaasiumi lõpetada. Kus sa seda gümnaasiumi lõpetad? Praegu sa oled põhiharidusega, sa oled siin. No kui sa gümnaasiumi ära lõpetad, siis sa oled siin. Siis tuleb noh magister. Muud asjad. Ja vaata, siis on siin doktorikraad. Abstraktne mõtlemine. Mida sa tahad Oliver suurena teha? Ma ei tea. Tahad korvpalli mängida? Võimalik. Nii. Kujuta nüüd ette. Keegi viskab vaba viset. Näiteks. Nii. Ja kas sina pead teadma ju, kas ta läheb, kas on mõtet lauda järgi minna või ole? Sa pead ette nägema seda, et kas ta viskab sisse või mitte. See on abstraktne mõtlemine. Ega midagi, Oliver. Ma pean su koolist välja viskama. Kirjuta alul. Välja mu kabinetist. Kohe!